Kemudian saat-saat nyan kada tanyoe di Padang Mahsyar, kada 6000 thon. Lam keuadaan menderita, menderita. Keunan hana ék lé duek, 1000 thon teuh sinan, deuh bak ujong 1000 thon jak mita bantuan bak Nabi Ulul Azmi. Nabi Ulul Azmi nyang kheun lam tauhid, nabi nyang paleng rayeuk pangkat lam donya. Di antara-antara nabi nyang leubeh rayeuk pangkat, Nabi Ulul Azmi, nyang keupala Muhammad. Padub droe Nabi Ulul Azmi? Nam, Muhammadun Ibrahim, Musa kalimuhu, fa Isa, fa Nuhun hum ulul azmi fa'lamu. Payah teupeue. Keupala nabi, ubena nabi payah teupeue. Ha, teuma Nabi Muhammad, keupala nabi. Nyan Nabi Ibrahim, likot nyan Nabi Musa, likot nyan Nabi Isa, likot nyan Nabi Nuh. Limong, Muhammadun Ibrahim, Musa kalimuhu, fa Isa fa Nuhun hum ulul. Nyang limong boh. Nabi Adam khilaf ulama. Na peundapat ulama masôk lam ulul azmi, na nyang peundapat kon. Wa ama nyoe ureuëng limong droe nyoe hana dawa amadong keu ulul azmi. Nibak ujong 1000 thon deuh bak peumuka masyarakat, tanyoe nyoe han teunang, walaupun teunang han teunang, nibak peulah ka 1000 thon nyoe. Si beudôh. Beudôh ka mita syafaat. Arti jih, jak bak Nabi, yue lakée bak Tuhan, bék lé hinan tanyoe singoh. Jak peutama bak Nabi, ha, bak Nabi Ibrahim. Ureuëng lam padang mahsyar mita bantuan phon bak Nabi Ibrahim. Trok keudeh, "Assalamualaikum Ibrahim." "Waalaikumsalam," jaweueb. "Droeneuh Khalilullah, geunaséh Allah. Droe masôk nabi nyang rayeuk di kalangan-kalangan nabi. Mohon bak Allah, kamoe di mahsyar bék lé na." Hai duek lé, 1000 thon. Geujaweueb lé Ibrahim, "Oka gata hamba Allah, bék taharab bak lôn bantuan, meukeudroe lôn nyoe hana gohlom bèrèh." Hana gohlom. Nabi Ibrahim hana geuyakin droe gobnyan bèrèh ngon Allah, hana geuyakin. Bèk lé lôn jok gata, lôn sendiri teumakot keu Allah. Pakon teumakot lôn, na desya masa donya, na padub puluh boh desya. Padahai hakikat Nabi hana desya, Rasul hana meudosa. Keureuna ureuëng nyang maksum itu. Peue desya lôn? Barô jak mantong saboh watèe, lôn cok inong, lôn pasoe lantong. Peurumoh. Peumuda-peumuda barô, meunyoe taba ureuëng inong, meunyoe kon adoe teuh, teutap di Madinah. Watèe tanyong soe lantong, geupeugah lôn adoe lôn bak Madinah. Padahai peurumoh. Tu keusalahan lôn Allah. Ureuëng hantom teupèh lam desya, walau han desya, jipike desya. Padahai desya Nabi Ibrahim. Leubeh-leubeh lom untuk geupeuleubeh bak zina tu. Meunyoe geupeugah peurumoh meuzina, maka lôn peugah adoe. Ka sigoe sulet lôn, lôn yo cit Allah, bèk teumita syafaat bak lôn. Nyang keudua, saboh saah keu Nabi Ibrahim. Watèe kawôm lôn geujak tamasya, jak peukeuniek bak saboh gampông, tinggai lôn di gampông. Lôn tamong lam Baitullah, lôn poh patong ban saboh maka, ban saboh meuseujid lôn puroh. Jeuet keu didak lôn puroh. Lôn keubah saboh nyan habéh raya. Keupeue lôn keubah? Teuntèe tawoe tanyong soe proh. Teuntèe lôn meutinggai po lôn jak cok nyang droe lôn. Mudah jaweueb. Jadi nyang raya jih tukang peurupoh bak Tuhan jeuet le. Ia lôn keubah patong bina lôn keubah nyang raya saboh, lôn cok baci lôn lawa. Bak bawöh patong raya. Sebagai alasan keu lôn, meuteumé soe poh, apa nyang raya nyan poh. Bak Tuhan jeuet le. Bit nyoe. Trok jiwoe tamasya, yue patong ka lagèe peung-peung. Kayèe batèe macam-macam pun didak lam goe lam meuseujid. Bit jak gobnyan. Pike-pike, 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 si peubuet. Meuteumé si Ibrahim nyang aja hana laén. Si Ibrahim nyang hancô Tuhan tanyoe. Langsong jak eu Nabi Ibrahim. Ibrahim nyang tinggai di Makkah. Ngon Tuhan mak biah maté tu, hancô, soe proh ngon kah. Oh kon, bal kabir. Nyang raya jih, beuna nyang baci bak bahu nyan keu Tuhan jeuet le-le beungèh nyan le-le. Maka ngon dua boh sulet nyan, sulet phôn bunoe lôn peugah. Nyang tông adoe lôn, ngon lôn peugah poh patong nyang raya lôn sulet ya keu Allah. Padahai hana peue-peue, hana bantuan bak lôn. Langsong guna geusok ulèe beudôh ureueng. Bak akhé 1000 thôn keudua, 1000 thôn keudua, deuh lom. Oh, bujuk keunan Nabi Musa, keudeh bak Musa tajak. Bak Musa talakèe bantu. Musa nyan masa lalu ni, beudôh pemuka masyarakat jak Musa. Nabi saleuem keu Musa, ayah banyan jin. Nabi jaweueb Musa bak Allah, kamoe hai peutré ka 2000 thôn di masa. Lakèe bantuan ngon bèk lé disinan. Bèk lé disinan. Peugah Tuhan, teuseurah lah bak Allah. Pokok bèk lé disinan. Itu saja teumon. Cuma punggong, ada yang beupeuраcut. Sakét tidak peuracut. Sakét, peuracut, ada yang pokok ni. Bèk tasawuf. Peujaweueb Musa ka kata han sanggob. Nafsi, nafsi. Ha, han sanggob bantu ata lôn, lôn that-that desya ngon Allah. Saya donya. Padahai desya. Salah saboh desya lôn ngon Allah. Nah, keuh Nabi Musa. Lôn poh sidroe aneuk miet. Watèe Musa keu nyoe Firaun mat nanggroe Mesir. Baru teubiet saboh beungoh jigulam kayèe. Dan aneuk nyan. Kemudian awak kaba kayèe. Keumudian Tuhan, "Toh Tuhan ku?" Firaun geucok geupéh pépé keudroe, hancô. Teusui dai-dai po. Ya, mé kayèe keu Tuhan, pat Tuhan Firaun paléh. Hana bantuan bak lôn keu Musa. Wak lôn poh aneuk miet mé kayèe keu Tuhan, ki lhèe balong Allah. Hana bantuan bak lôn. Beudôh woe lom Masya. Keumudian bak ujong ribèe nyang keu lhèe deuh lom. Nyang meunan cit jak bak Nabi, bak Nabi Nuh. Ha. Trok bak Nabi Nuh ngon jih. Laju saleuem, "Bantu kamoe. Lakèe mohon bak Allah bèk lé kamoe masa. Ka 3000 thôn ka." Nafsi, nafsi. Uroe nyoe bèk lé gata, droe lôn hana mungken beureh ngon Allah. Geukirém lôn geuyue pimpin umat lé Allah. Keumudian keunan umat lôn lôn po batata, lôn unang ie raya, habéh jimè lé ie raya lôn. Mungken lôn peuseurah ngon Allah. Keumudian beudôh woe. Bak 4000 thôn nyang keupeuet, deuh Nabi Isa. Beudôh jak bak Nabi Isa. Ayah haba bunoe cit, yue mohon yue peuleueh bak Allah, yue bèk lé bak padang mahsyar. Jaweueb Isa nafsi nafsi. Droe lôn gohlom beureh ngon Allah. Le that desya lôn. Antara laén desya lôn Allah. Jianggab lé Kristen lôn Tuhan. Gob anggab gobnyan Tuhan, gobnyan nyoe. Mak lôn, lôn jipike Tuhan lé ulôn. Kiban lé Allah. Nah, hana bantuan. Geudoe. Jadi, kemudian ribèe nyang keulimong, bak ujong ribèe keulimong, deuh Nabi Isa. Ayo? Oh, Nabi, oh, deuh Nabi Muhammad. Bak peugah Al-Quran Muhammad, meukhluk Allah blang peurasa seumajak Adam pi akhé donya ka meutamon, ka 4000 thon ka. Tuhan bak droeneuh nyoe jaweueb lagèe, kamoe bèk lé di sinan. Ana laha, ana laha, ana laha. Jeuet lôn tanggong, jeuet lôn tanggong, insya Allah, insya Allah. Nya. Nyang meunan, akhé singoh tanyoe jak di akhé masa singoh bak Nabi Muhammad. Dan po lé Muhammad nyoe ditanggong. Sehingga kheun Allah, Muhammad, tueng seubayang, seubayang, sujud di binéh aras. Langsong Muhammad seubayang, beusujud, sal, a'tika. Lakèe, hai Muhammad, ban hawa kah, kèe sanggob kujok peue nyang meuheuet kah. Lakèe Muhammad, ya Allah, ya Allah, Tuhanku. Meukhluk droe blang padang mahsyar. Ka 5000 thon mohon bak lôn, bèk lé sinoe ya Allah. Dipeugah nyang keumpat bèk lé, ho-ho nyang mau droe. Saat nyan Teungku peue di padang mahsyar lagèe sidang teubiet lampu. Fariqun yadhhabuna ilan nar, wa fariqun yadhhabu ilal jannah. Saboh keulompok lam neuraka langsong, keulompok kafé. Bicah dua. Keulompok nyang keudua langsong lam syeuruga.